Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен пӗр эрне юлчӗ. Яваплӑ тапхӑра ашшӗ-амӑшӗпе ачасем ҫеҫ мар, шкулсем те хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Енре 50% таран юхӑннӑ шкулсене тӗпрен юсамалли программа ӗҫлет. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне 12 шкулта строительство ӗҫӗсем вӗҫленмелле. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров Шупашкарти 12-мӗш, 24-мӗш шкулсене ҫитсе пӗлӳ ҫурчӗсенчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Кунта шӑпах юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Министр Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлти Андриян Николаев ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулти строительство ӗҫ-хӗлӗпе те кӑсӑкланчӗ. Шупашкарти 24-мӗш шкул юсав хыҫҫӑн палӑрмаллах улшӑннӑ. Хӑтлӑ та илемлӗ вӗренӳ ҫуртӗнче пӗлӳ пухма, аталанма, спортпа туслашма та меллӗ. Кӑҫал шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе калӑпӑшлӑ ӗҫсем пурнӑҫланӑ. Мӗн палӑртнине туса пӗтернипе пӗрех. Кӑҫалхи ҫул пирӗн ҫак фасад ӗҫӗсене турӗҫ, кровльӑна улӑштарчӗҫ, урайсене ҫӗнетрӗҫ, тӗрлӗрен видеонаблюденисем лартрӗҫ тата пожарнӑй сигнализацине ҫӗнӗ требованисемпе. Пирӗн шкул 1964 ҫулта лартнӑ. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, юлашки 30 ҫул хушшинче капитальный ремонт пулман. Майпен ремонтсем туса ирттерсе тӑнӑ, конечно, но тӗпрен юсаман ремонт пулман. Вӑл пире питӗ савӑнтарать. Халӑх та савӑннӑ, ачасем те савӑнаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсем те кӑмӑллӑ. Тӗп хулари 12-мӗш шкулта юсав ӗҫӗсем ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнченех пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра строительсем вак-тӗвек ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ, ҫурт тулашне сӑрлаҫҫӗ, тирпей-илем кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ ачасене йышӑнма хатӗррипе пӗрех. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлти Андриян Николаев ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта та строительсем хӗрсе кайса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 230 ача пулать. Кашни ҫулах ача шучӗ ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та пире ҫакӑн пек шкула тӗпрен ҫӗнетни питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатпӑр. Пурӗ 62 миллион ҫурӑллӑх пӑхса тухнӑ ҫак ӗҫсене тума. Тепре ҫийӗнчен 9 миллион патне татах курӑнман ӗҫсене тума укҫа параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах питӗ лайӑх ҫак программӑна лексессӗн, ҫӗнетмелле программӑна лексессӗн оборудовани ҫӗнни килет. Тепӗр ултӑ миллион ҫурӑлӑх. Подрядчик юсава ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртать. Ҫавӑнпа та тӗрӗслев комиссийӗ ӗҫлекенсен шутне ӳстерме йышӑннӑ. Строительсем икӗ сменӑпа канмалли кунсемсӗр ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Михаил Солин.